Vivimos en un mundo lleno de oscuridad, solo vemos dolor y maldad. Ya estaba dicho, el amor se enfriará, todo indica que el fin cerca está. Hay que levantarnos sin avergonzarnos y reflejar a Jesús. Hay que ser valientes, fieles, diferentes, en la oscuridad ser la luz. Vivimos en un mundo donde muere la fe, donde muchos respiran temor. La gente clama por un mundo mejor y en Jesús está la solución. Hay que levantarnos, hay que esforzarnos y predicar de Jesús. Hay que ser valientes, fieles, diferentes, en la oscuridad ser la luz. Es momento que todos vean a Jesús en mi ciudad, que conozcan hoy su bandera, que conozcan la verdad. Tenemos el gran privilegio de anunciar que viene ya. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad. Queremos hoy vivir como Jesús vivió, darle todo nuestro corazón, seguir la gran misión que nos dejó, responder su llamado de amor. Somos sacerdotes, linaje escogido, pueblo adquirido por Dios, para que anunciemos con la luz del cielo que en Jesús hay salvación. Es momento que todos vean a Jesús en mi ciudad, que conozcan hoy su bandera, que conozcan la verdad. Tenemos el gran privilegio de anunciar que viene ya. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad. Es momento que todos vean a Jesús en mi ciudad, que conozcan hoy su bandera, que conozcan la verdad. Tenemos el gran privilegio de anunciar que viene ya. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad. Un felis tardi i bon bini un bes mas den otro edishon di Mundo Adventista. Un programa di edukashon kristian no formal kaminda ta duna formashon i orientashon pa un kresimentu spiritual saludabel. Awe ami, Albian Elizabeth Leal Kemba mi bon bini i ta gradisí bo ku bo ta sintonisá nos den otro edishon. Manera semper mi no ta mi so, mi ta ei huntu ku Pastor Sherman Koop, presidente di Union Caribe Hulandes. Pastor, bon tardi i bon bini. Bon tardi Alfian, bon tardi Milfinho, bon tardi televidentenan. Nos ta kontentu ku awe tardi un bia mas nos por kondusí e programa aki. Un tema importante, un tema relevante, un tema aktual. Ku tin algun pregunta ku a keda pendiente pa nos kontestá i nos ta spera ku nos por kontestá nan di un manera satisfaktorio awe tardi. Si Alfian permití mi nos por hasi orashon, nos ta kuminsá mesora e ora. Señor nos Dios, nos ke gradisí bo pa bo bondat, pa bo miserikòrdia i bo gran amor. Danki pa un dia mas ku bo a regalá nos. Danki pa e dia speshal aki ku bo a bendishoná, ku bo a pone apart, ku bo a deklará sagrado for di kreashon i ku, Señor, nos por ta huntu atraves di e plataformanan aki, Señor, pa kompartí i pa yuda nos kada un ku nos por krese spiritualmente saludabel. Danki pa Alvian, Señor. Bendishoné, Señor. I bendishoná tur e televidentenan ku ta sigui nos bibu i esnan tambe ku lo wak e grabashon di e programa aki, ku e por sirbi pa edifiká bo iglesia, edifiká e pueblo di Aruba, Boneiru i Kòrsou. Ta nos orashon den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Danki pastor pa e orashon. Pastor, nos tin anunsio pa awe? Sigur, sigur. Nos kier a kòrda tur e rumannan ku ta siguiendo nos ku otro siman, pues kuminsando for di djabièrnè nochi, sigui djasabra henter dia, i djadumingu, i djaluna i djamars nos tin e kumbre di liderazgo di kada aña ku Union Caribe Hulandes ta organisá, kaminda nos ta invitá tur pa partisipá den dje. E registro ta abrí kaba. E link ya nos a comparti, e link a habri, caminda por registra, ta importante pa nos por registra, cu nos por follow up, cu nos por manda mas informacion tocante di e cumbre. E cumbre ta enfoca riba salud y tambe riba con pa ta un cristian efectivo y fuerte. Mas importante pa nos por registra, pa nos por participa den e cumbre aki. Esey ta nifica cu otro siman Ora esne ke nos ta den e kumbre, pues riba nos plataformanan nos sòru pa e kumbre wòrdu transmití, pues nos no ta bai tin Mundo Adventista. Ta importante pa nos por kompartí loke nos ta ban partisipá kuné den e kumbre aki. Ok, danki pa e informashon i pastor. Peri, nos ta bai kuminsá mesora ku e kontenido di e programa. Awe nos no tin invitado, manera bia pasá pastor tabata duna informashon i amplia riba e tópiko aki. Pastor, pastor lo por duna nos un rekapitulashon di loke a papia bia pasá? Kisas algu breve asina pa nos por drenta di e tópiko. Sigur no. E tópiko nos a yama e separashon entre iglesia i estado. E base, e rason pa kua nos a realisá e programa ta ku nèt tres siman pasá Señor Alex Rosaria a publica un articulo, un blog, caminda ta bisa cu religion ta bek den politica. Naturalmente ta papia den e contexto di Corsou, y e ta menciona cu esaki a haci un influencia, dus e religionnan, gruponan cristian den e caso akinan, a haci influencia den e eleccion pa parlamento na maart 2021. E ta bisa tambe ku tin un tendensia di sembramentu di odio, spesialmente pa e gremio di LGBTQ. E ta bisa esei. Nos a lesa vários di e ponensianan ku el a bisa den su den su kon ta bisa den su artíkulo. Nos a deskribí polítika bia pasá ku polítika no nesesariamente ta algu negativo. E ta bèrdat ku den hopi di nos su mente tin un konotashon negativo, pero komo un konsepto e no ta algu negativo, e ta un kos nesesario, e ta algu ku si nos hasié bon e ta un bendishon pa e sosiedat, ta un manera pa organisá sosiedat, dus e ta algu masha nesesario. Nos a splika tambe ku Iglesia Adventista no ta apolítika, Iglesia Adventista ta un iglesia ku ta prepolítika. Ke esei ta nifiká? Ku nos ta neutral pa loke ta trata komo iglesia, komo organisashon, nos no ta tuma parti pa un partido polítiko. Naturalmente, kada miembro ta liber pa vota e partido polítiko ku nan ke, di akuerdo ku nan konsenshi. I dikon nos ta bisa nos no ta apolítika? Pasobra nos ta partisipá. Den votamentu, nos ta kanta himno, nos ta subi bandera, nos ta resa ku i pa mandatarionan i asta adventistanan pa postula nan mes tambe riba partidonan politiko pa wòrdu eligí. Esei ta ah, representante, si nos a splika bia pasá ku a bin vários pregunta riba dje, ku un representante di iglesia adventista si no por partisipá den polítika miéntras e ta un representante di iglesia adventista. Anto ken ta representante di iglesia? Kualke obrero ku ta karga un kredenshal. Entonces e ta, esei ta un persona ku ta representá iglesia adventista. Des, den e kaso kinan un pastor ordená, un, un president di e kampo, eseinan ta representante di iglesia. Anto nan no por ta parti di polítika miéntras nan ta okupá e funshon ei, ta loke nos a menshoná. I tambe nos a deskribí e e diferensha entre iglesia i estado. Nos a splika, mi ta kere ta bon pa nos ripití esei den detaye, ta masha importante si ta e base, asta un base bíbliko tin p'e, nos tin tèks di Beibel tambe pa referí na dje. Pasobra iglesia, por ehèmpel, ta risibí su òrdu di Dios, miéntras ku estado ta risibí, ta derivá su outoridat for di e pueblo. Pues iglesia ta risibí su òrdu, su outoridat, for di Beibel ku ta e Palabra di Dios dirèkt, miéntras ku estado ta wòrdu skohé demokrátikamente. E tarea di iglesia ta proklamá mensahe di salbashon for di piká. E tarea di estado ta mantené òrdu i siguridat, okay, fasilitá bida den un komunidat. E esfera di aktividat di iglesia ta spiritual, e ta teológiko, e ta e Reino di Dios, miéntras ku e esfera di aktividat di estado ta e mundu, e ta antropológiko, e ta e reino di e mundu. Anto, básikamente esei ta loke nos a papia di dje dos siman pasá. Ok, pastor, mi ta mira un pregunta, bon, tin algun pregunta ku a keda di dia pasá, anto un di nan sigur ta bai riba e loke pastor a menshoná òf tabata papia di dje awor i e ta bisa un pastor no por ta adviseur di un polítiko? Ok, e ta un pregunta interesante, pasobra no un pregunta ku mi por kontestá si i no. Dikon? Pasobra dependé kiko nos ke men ku un adviseur. Si ta un adviseur den dienst, kon mi bisa tin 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 konsehero ku ta risibí un salario di un polítiko. Den e kaso ei, e persona ku ta pastor akinan, e ta parti di un gabinete, e no por ta pastor mientras tanto e ta sirbi komo konsehero formal di un polítiko. Pero informal, si un polítiko yega a ser ku un pastor, kualke pastor, puntra e konseho, mi ta kere ta bon. Anto mi ta kere kisas e punto di salida ta ku e pastor por tin mihó konseho ku kualke otro persona. Mi ta bai asina naturalmente. Pero sigur un pastor por duna konseho na un polítiko, kualker polítiko, i nos ta konfia ku su konseho ta inspirá pa Dios, naturalmente, pero no den un sentido formal. Mi ta spera ku mi ta kla den esei. Dus den un sentido formal mi no ta mir'é, pasobra e ta risibí un salario, e ta funshon, e ta otro. Pero den su funshon komo pastor, si e polítiko bin sika dje, e ta keda e pastor, anto ta duna konseho komo un pastor, esei mester por, sigur sigur. Entonces mi por resumí i nan ta ora ku un e polítiko bai serka e pastor ku na no di bisa informalmente pues no tin pago, e ta simplemente bai serka e pastor ku un konseho, esei ta aseptabel, pero si e pastor di di otro banda formalmente kontra pago e ta tra un empleado por ehempel di e gabinete di un minister esei si of un politico no ta aseptabel. No, korekto. Anto e no ta aseptabel mientras e den funshon di e pastor. Si e ta kita for e funshon di e pastor, anto bai tuma salario i asumi un funshon di konsehero, esei ta otro. Esei ta keda na dje. Pero den un funshon di pastor e lo por ta alabes tambe sirbiendo den un gabinete. Esei ta, esei ta e diferensha. Oh, pastor, un pregunta ta bini mi mente. Kisas un pregunta difícil, mi no sa. Si un, si sosodé ku un pastor òf un persona ku tin kredensial disidí ku, bo sa ki ta pasa p'e temporada aki, kuater añanan aki, mi ta entregá mi kredensial, mi ta entregá mi puesto komo pastor, mi no ta pastor mas, mi ta bai traha den e gabinete, anto ora e gabinete ba, e ta bisa mi ta bin bèk pa traha den iglesia. Esei ta posibel? Teoréticamente e ta posibel. Riba papel e ta posibel. Pero den práktika mi no sa kon esei lo funshoná. Osea, ta pastor, e tin pa nos den un otro konsepto, no? Ta pastor ta un yamado. Ta pastor ta trese un kompromiso. E ta mas ku simplemente loke por teorétikamente, e ta mas ku simplemente loke por hurídikamente, e ta mas ku Dus e ta nifiká un kompromiso pa bida ku un predikador di hopi tempu pasá, mi por ta kiboká den su fecha, por ta siglo diesocho, segun mi ta Dwight, no, ta Charles Spurgeon, un predikador ingles e ke bisa, Si Dios yama bo pa bo ta un predikadó, no desviá i bira un rei. Si Dios yama bo pa bo ta un predicador, no desvia i bira un rey. Pero esaki ta un concepto mas teológico, di llamado, pero finalmente, mi ta kere Dios mes ta duna cada hende espacio pa dicidi pa nan mes, di acuerdo nan consenshi. Pasobra dado momento si hende mira mi llamado no ta den ministerio pastoral, mi llamado ta den politica, e mester tin espacio moral pa haci esey. Des ke ta entregá su kreensia. Pero awor den práktika esei tin sierto implikashon ku por ta verbele manera manera probablemente bo ke men pasobra el a el a el a indiká un posishon polítiko pa kuater aña. Anto awor e ta bai asumí bèk un funshon pastoral. E por a komprometé su ministerio esei. Des mi ta kere lo mester a mester evaluá e kaso riba su mes si e pasa. Ojalá en pasa. Ojalá nunka nos tin ku deal ku un asuntu asina. Pero téknikamente e ta posibel si, teorétikamente. Interesante. Pero mi quiero bin back si, Olvian, riba e pregunta anterior, mi quiero amplia un tiki riba e pregunta anterior den e sentido ku e pregunta tabata si un pastor por ta un konsehero. Um, mi ta kere esei ta bon, esei ta kla splika, mi spera ku e ta kla. Um, mi por amplia si den e sentido ku gobierno por konsultá ku iglesianan, gruponan di iglesia, pasobra den nos sosiedat na Karibe Hulandes, tantu na Aruba, Boneiru i Kòrsou, bo tin un, kon ta bisa, basta vários iglesia, no ta polarisashon, ta palabra mi ta buskando, mi ta buskando otro palabra, pero bo tin múltiple kantidat di grupo di iglesia, hasta kristian, bo tin vários denominashon kristian. Awor si tin un issue moral, por ehèmpel, si si gobièrnu tin ku tuma un desishon riba un asuntu moral, e iglesianan tur ta parti di e komunidat. No ta nada malu ku e gobièrnu ta konsultá ku e iglesianan riba e punto, anto pa e pòls kon e sintimentu ta den e pais. E ta posibel. Mi ta kere si e ta sabí pa kualke gobièrnu, pasobra kòrda e gobièrnu ta sirbi tur hende, e gruponan di iglesia, hendenan ku no ta di iglesianan ku no ta kere den Dios, pues e gobièrnu ta ei pa tur siudadano i tur siudadano mester paga belasting, tur siudadano ta responsabel, pues e gobièrnu tin ku fasilitá bida pa tur hende di tur gremio, di tur rasa, di tur religion. Den e kuadro ei e por konsultá ku iglesia, NGO's, ku kualker persona, anto iglesianan por duna Mester laga nan bos resoná tambe, si nan ta sabí. Ok. Awor pastor, mi tin un pregunta aki. Sobre dia pasá pastor tabata menshoná un pastor di un denominashon na Kòrsou ku a duna su kongregashon un konseho di voto. Anto e persona ke sa, i den oudiensia ke sa anto, si e konseho di voto aki tabata bon òf malu òf den ki sentido e ta bon òf malu? Ok, si mi ta kòrda e pregunta i segun mi no sa e pregunta mi no sa kontest'é bia pasá tambe, pero ya ok, nos ta nos ta nos ta kontest'é, no ta problema. Um, m'a splika bia pasá, ah de paso ta bon pa nos klara tambe ku den e artíkulo ku señor Rosaria a skibi el a elaborá riba esei. Entonces, el a duna su opinion riba esei. Um, i ta dor esei tur e programa akinan. Entonces, basá riba loke el a menshoná, kisas ta bon pa mi bai bèk den loke señor Rosaria a a bisa pa pone den un kuadro. Ma e ta bisa, e ta papiando di e lucha pa mantenshon di poder di Iglesia Katóliko na Kòrsou ta palpabel. Esei ta loke señor Rosario a bisa den den su artíkulo. E dje konan el a bisa, Iglesianan kristian a influenshá diskurso polítiko i resultado elektoral ku nan ponensia riba e derechi igual di LGBTQ. Anto e ta bisa tambe, Abiertamente algun iglesia poderoso na plaka a bisa nan miembronan pa no vota pa partidonan ku ta pro-LGBTQ. Anto bisa mester di atenshon profundo tambe pa e nivel di influensha di iglesia riba elekshon. Esaki ta algu di bèrdat di, mi nan a bisa bia pasá, mi a usa e palabra preokupashon, e ta di atenshon, e ta algu ku nos mester vigilá hopi djaseka. Anto si e asuntu aki, dus e echo ku un pastor di kualker iglesia por a lanta bisa, mi ta kere bon pa nos papia spesífiko, pasobra e pregunta ta basta spesífiko. Den e kaso di e pastor akinan, te asina lo kuminsá, no tin un regla ku e pastor ta mará na dje fe perspektiva di su propio iglesia. Kemende esei ta dun'é karta habrí pa hasi loke kier, pa usa su derechi den e pais di ekspresá su opinion. Den e kaso di Iglesia Adventista, e manual di iglesia ta pone bon kla ku nos komo pastor no por usa e púlpito, e kansel, ya, no por usa pa opinion polítiko di ningun hende. E púlpito ta ei pa prediká e palabra di Dios. Anto komo komo representante di iglesia e ta e ta neutral polítikamente, esei ta spera di dje. Dus Iglesia Adventista tin eksigenshanan moral bon kla pa su iglesia. Nos ta mará na esei. Anto den e kuadro si nos hasi algu asina ta robes. Pero den e kuadro di e pastor ei, e no ta miembro di Iglesia Adventista, e no ta mará na ningun di e reglanan ei. Ok? Awor, filosófikamente si mi tin un issue kuné. Pasobra tin gruponan kristian ku ta pensa, ku ta pensa ku atraves di influensha polítiko, atraves di imposishon asta di leinan, kaminda nan ta pensa ku konseptonan, balornan bíbliko tin ku wòrdu imponé atraves di lei sivil. Anto esei si ta un problema. Dikon? Anto ei nan staba pensa di separashon, e konsepto di separashon entre iglesia i estado. E konsepto di separashon entre iglesia i estado ta nifiká ku estado no mester forma un iglesia. Ora ku estado tuma parti pa un iglesia i imponé e balornan, e filosofia, e dogma di sierto iglesia, ya e ya e estado ei a stòp di ta un estado pa tur siudadano. Komprendibel? Dus den esei ora, den e aspekto filosófiko ei, e pensamentu ei ta problemátiko. Pasobra tin un grupo, anto esei ta pasando, esei ta un tendensia ku nos tin ku vigilá. Tin un tendensia ku tin gruponan kristian ku ta kere ku nan mester pusha un agenda polítiko. Anto e agenda polítiko aki ta inkluí imponé pensamentunan bíbliko, kristian, atraves di polítika den e sosiedat. Esei no ta korekto, esei ta peligroso. Ok. Sí, esei ta bon um, pa nos por comprende e ora ei, pa nos por pone kla kiko sí, kiko no, anto pa nos um, pa nos por tene e asuntonan separá for di otro i nos ta alerta, no? Awor, un persona ta tin un pregunta, ora ku nos vota, e ta bai riba e parti di vota, ora ku un hende vota, e ta duna poder na e dios di tera? Interesante. Esei ta basá riba loke pastor tabata papia um, e seshon anterior. Korekto. Um, mi no sa presis ki e Esun ku ta hasi pregunta ke mende ku Dios di tera, pero loke Beibel ta menshoná komo Dios di tera práktikamente ta Satanas. Pero votando pa un partido polítiko òf pa no nesesariamente tin di aber ku duna poder na e Dios di tera. Ora ku un siudadano kristiana ta parti di un komunidat, parti di un sosiedat, anto e e derechinan sivil aki práktikamente ta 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 derechinan ku Dios ta duna nos, e gobierno ta rekonosé. Mi por duna un ehèmpel. E derechi di libertat di religion ta un derechi ku Dios ta duna hende, osea ta basá tambe riba riba e derechi di konsenshi. Dios no ta viola konsenshi di hende. E Dios di Beibel ta bon kla ku ta un Dios ku ta respetá konsenshi di hende. E ta e ta respetá e echo ku hende ta kapas pa disidí pa nan mes ki banda nan ke bai. E ta asina ku Dios a respet'é asina tantu Ku ta p'esei nos tin piká den e mundu akinan. Dios a bisa Adam ku Eva, Di e palu akí boso no mag kome. Pero ora ku nan a skohe pa kome di e palu ku el a prohibí, e no a stroba nan. Pero simplemente e kos a bira un rebeldia. Anto esei a bira piká. Esei ta realidat. Pues Dios ta duna nos espasio pa skohe loke nos ke. Anto meskos tambe nos tin e derechi pa skohe esnan ku ta goberná. Wak, e asuntu di estado den den términonan formal. Nan ta yam'é kontraktualismo. Pues ta un kontrakto, un akuerdo nos ta hasi. De paso, e konstitushon, e konstitushon di paisnan ta un akuerdo di tur siudadano. Asina nos tin ku mir'é. Dus e siudadanonan a akordá ku e ta esaki ta e forma ku nos ta ban run e pais. Pa mi por duna un otro ehèmpel. Manera bo tin un famia. Dus e famia ta yega na un akuerdo ku esaki ta e manera ku nos ta ban regla nos relashon den kas. Ku tal ora nos ta wak televishon, tal ora nos no ta wak televishon, tal ora nos ta kome, tal ora nos ta resa huntu. Dus esei ta un akuerdo ku e famia bin. Anto den e kaso kinan e konstitushon di un pais ta un akuerdo ku tur e siudadano den e pais a yega pa nan run. Anto e konstitushon ei ta duna outoridat n'esnan ku ta goberná. Dus nan ta haña un outoridat na nòmber di e siudadanonan pa goberná. Anto ta ta e punto di salida ta ku nan ta hasié na e mihor manera posibel pa kuida i pa sali na interes di nos tur ku ta siudadano. No importá kua religion nos ta, no importá si nos ta kere den Dios òf laga, esei ta e ròl di esnan ku ta nos gobernante. Pues ta un akuerdo e ta. Anto e no tin nada di aber ku, laga mi pone den e sentido kinan, ku Dios di tera òf Dios di shelu. E ta e ta kon hende entre nan ta regla pa nan por manehá e sosiedat di kua nan ta parti di dje. Anto e ora ei nos a kumbiní ku atraves di voto demokratiko esun ku haña mayoria voto ta bai den parlamento. Esei ta manera ku e tres paisnan e tres paisnan aki ta funshoná. Pues nan ta bai den parlamento. Anto e bintiun, ya den e kaso aki na Kòrsou mi sa ku ta bintiun miembro di parlamento i mi ta suponé ku na Aruba tambe ta mes mes tantu. E parlamentarionan e ora ei ta nombra un gobièrnu ku tin un ekis kandidat di di minister. Anto asina e sosiedat ta organisá. Dus e tin nada di haber ku e den un aspekto teológiko e ta mas algu normal di kontrakt di akuerdo entre hende i hende. Dus e ora ei no ora mi vota mi ta dunando spesífikamente un un voto na un dios, un angel, sino na hende. Awor, si e hendenan ei ta laga nan mes wòrdu dirigí pa dios òf diabel, ta nan choice. Ok? E ta nan choice. Awor, pastor, nos ta papia di separashon. Tabatin un momento ku nan tabata huntu. Des promé. Iglesia ku estaba, sí, ok. Sí. E, mi ta komprendé, sí, korekto. Wak, E asuntu di separashon entre iglesia i estado ta un konsepto. Bo tin hopi pais den mundu, tin pais ta funshoná un manera, tin pais ta funshoná otro manera. Anto mi ta bai na e parti west di mundu, henter e konsepto di separashon entre iglesia i estado haña mas prominensha, anto el a haña e términonan ei a wòrdu desaroyá, spesialmente despues di e Revolushon Franses na aña diesshete 98. Promé ku esei, pues pa kontestá e pregunta si nan tabata huntu, bo tabatin e situashon kaminda iglesia tin hopi di bisa den polítika. Tabatin hopi abuso tabata tuma lugá. Dus e e lidernan ku tabata goberná e pais tabata abusá. Bo tabatin un monarkia absoluto, dus bo tin un rei, pero e rei aki práktikamente tabata goberná ku apoyo di iglesia. Anto Revolushon Franses a bòltu e asuntu ei, anto a bin ku loke nan ta yama laisismo, sekularismo, ku otro palabra. Oke? Anto e palabra laisismo òf sekularismo ei ta nifiká tambe ku mester un separashon di poder. Parti di asuntu di separashon di poder ei, nan a yama e trias politica di Montesquieu, por ehèmpel. Dus bo a tin filosofonan ku a pensa kon nos por regla e sosiedat di tal forma ku bo ta separá e podernan pa no konsentrá poder, pasobra ora un grupo so tin poder, e ta abusá di poder. Esei ta e konsepto. Pues separashon di iglesia i estado ta para pa un un areglo di e sosiedat kaminda ku iglesia ta atendé ku iglesia i estado ta atendé ku asuntu di estado. Nan a duna ehèmpelnan awor ei di nan esfera di di trabou etcetera etcetera. Dus esei des un tempu nan tabata huntu pero tin kaminda nan ta huntu ainda. Por ehèmpel na Inglatera aktualmente ainda iglesia anglikano ta iglesia di estado. Sin embargo den funshonamentu tòg ta purba garantisá libertat di religion. Dus ta tin un tempu ku bo ta tin e e unidat akinan pero ku no tabata respetá e otronan, pero e e religion di estado tabata persiguí Esnan ku no ta pertenesé na na e estado. Esei tabata e asuntu. Keme estado ta definí kiko hende tin ku kere. Esei tabata un situashon tempu. Ora tin sierto pais ta asina ainda. Bo kue Afganistan, bo kue Iran por ehèmpel. Bo tin lei di Sharia kaminda e lei di e religion Islam esei ta lei di estado. No tin separashon entre iglesia i estado einan. Mayoria pais di parti west bo tine. Awor, tin sierto kaminda tine limitá. De paso, si bo tuma Kòrsou ku Aruba, anto ta algu ku a kuminsá for di e gobièrnu kolonial. Tempu di e gobièrnu kolonial i si bo wak e infrastruktura di nos islanan, bo tin e ofisina di prome minister pero bai dje tin un iglesia. Tempu bai tin iglesia protestant. Kaminda e pastor di iglesia protestant ta riba payroll dje gobièrnu. Ya, kaminda tin varios konsepto i varios situashon kaminda bo ta mira ku iglesia i estado ta huntu tòg. Dus por ehèmpel den nos pais bo ta mira den e infrastruktura. Pero e no a keda algu einan so, korekto? Ya, si, Fort Kerk, bo ta mira Fort Kerk pegá ku keme. Pero e pastor di Fort Kerk tambe tin riba payroll ainda di gobièrnu. Pero bo tin otro pastornan den e rabi hudiu na Kòrsou ta riba payroll di gobièrnu. Bo tin e pastornan katóliko tambe tin riba payroll di gobièrnu. Ku ainda bo ta mira tin e vínkulo ei entre iglesia i estado. Awor tin un artíkulo ku a sali algun aña pasá den Knipselkrant ku ta ku ta preokupante. Fin aña 2015. A keda bai pero mi tine nota. Ante kaminda ta bisa, kaminda ta hent riba loke señor Rosario a bisa. E ta bisando ku iglesia ta kobra salares di gobierno a kambio di konseho di voto. Ok? Dus e situashonnan ei no ta ideal. E situashonnan ei moralmente no ta aseptabel. Pasobra mester tin un separashon entre iglesia i estado. Esei ta un diskushon ku bai basta amplio den dje, pero pa kontestá e pregunta si un tempu nan tabata huntu, sí. I tin sierto kaminda nan ta huntu ainda, i asta riba e islanan aki ainda ta huntu, den sierto sentido. Ok? Ai, pa mi por duna otro ehèmpel, pasobra tin vários tendensia den nos sosiedat. Den e último añanan, promé ku aña 2010, mas promé ku esei, Ora bo kompará, ora bo kompará por ehèmpel e senso di aña 2001 ku e senso di aña 2000, 2011, bo ta ripará e tendensianan religioso den den nos pais. Anto bo ta mira ku sierto gremio pentekostal tin hopi mas influensha awe. Anto asta si ta manifestá tambe den e areglo di estado di pais Kòrsou, kaminda inkluí Dios den e areglo di estado. I kòrda mi a bisa warati ku e estado no ta derivá su outoridat di Dios dirèkt. E ta deriv'é di e pueblo. Pues bèrdat Dios ta kita i pone, pero Dios ta kita i pone atraves di e pueblo. Ta p'esei nos ta papia di demokrasia, no teokrasia. Demokrasia ta nifiká ku e poder ta den man di e pueblo, anto e pueblo ta pone, e pueblo ta kita. Un teokrasia ta derivá su outoridat di Dios, anto ta dokumentonan manera Koran òf Beibel ta dikta loke e leinan di e pais. Anto no ta esei ta e kaso den nos pais. Pero e tendensianan ei kaminda ke hinka Dios den e e areglo di estado, na mi konsepto, na mi konsepto, mi no ta kere, mi ta flor di kere ku tin hende ku ke establesé un gobièrnu teokrátiko den den nos pais. Mi ta kere tin un tipo di ignoransia ku ta biba mei di nos ku ta ku ta krea e tipo di situashonnan aki. Okay. Kesa Alvian tin un pregunta segun mi? Ta spera mi a kontestá e pregunta i tur e pañamento. Sí, e ta un pregunta ku ta rekerí un splikashon mas amplio, no? Anto e bini na mi mente, pastor ta kere ku por yega un dia ku nan ta bai tòg pensa ariba pa uni. Eso habiendo awor Correcto. separashon, pero por bin e union tòg, maske ku awor aki ta propagan propaganda e separashon. Ok, e ta un pregunta interesante. Ku por kisas por tuma e resto di e programa djawe tardi. Laat mi tuma ehèmpel di Merka. Si nos wak loke a pasa na Merka. Bo tin e demókratanan, e demókratanan ku ta mas liberal, ku nan ta nan ta pro-choice den e issue tokante di aborto. Nan ta pro-choice por lo general. Dus ku otro palabra, anto bo tin e republikanonan ku ta pro-life, ku ta mas kontra aborto. Anto e issue tambe di kasamentu di mesun sekso, bo ta mira e tendensia den den e Partido Demókrata, nan ta mas habrí pa esei i e Partido Republikano ta mas kontra esei. Awor, bo ta mira tambe kon e gruponan religioso e demografia, bo ta mira ku tin un grupo religioso spesífiko tabata duna hopi sosten na na e presidente anterior, señor Donald Trump. Anto bo mira cierto movecion, por ehempel, cu señor Trump a haci, bo a ripara cu na Israel nan Trump a motiva, a pusha pa move e capital di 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 Israel for di Tel Aviv pa bay Jerusalem. E ter moveshon aki ta motivá pa pensamentunan teológiko, pa pensamentunan ideológiko di ku ta bini for di algun grupo religioso kristian. Anto nos ta yama esaki zionismo. Ok? Dus pa kontestá bo pregunta si nan lo uni, e tin varios manera pa papia tocante union. Dus e influencia teologico ta hopi palpabel manera señor Rosario a bisa. Dus el a bisa, el a bisa den e caso na Kòrsou, e influencia di Iglesia Catolico ta hopi palpabel. Pero otro caminda bo ta mira influencia di otro gruponan cristian tambe hopi palpabel. Dus m'a menciona awor ate cu den e islanan ABC, segun mira Boneiru, como Boneiru a awor ta Hulanda, tin e issue, Hulanda si tin e separacion ey cu no ta pagando salario di clero. Na Aruba y Corsou esey ta continua ainda. Mi no sa si nan stop, pero e dia tabata cu nan lo stop na Boneiru. Pero esey ta un realidad ainda. Pues, cu otro palabra, bo no por papia di separacion di Iglesia y Estado na Aruba y Corsou. Tambe e tey, e tin un, tin un unidad ey ainda, den cierto sentido. E hecho cu a pone Dios den e konstitushon di areglo di estado tambe ta mira mustra kon liga iglesia ta ku estado. Anto e preokupashon ku señor Rosario ta ekspresá den su den su artíkulo ta bisa bo kuantu influensha kristiannan, religion tin riba loke ta pasa na Fòrti. Ok, pues si nan lo uni no, nan ta uni kaba, o bisa den sierto sentido. Ok, e ta algu ku mester vigilá djaseka, e ta algu ku mester splika, e ta algu ku Dios yuda nos por ta pa e ta tin mas klaridat eifonan, pasobra nos tin nos e rason pa kua nos ta papia esun di konsepto di separashon di iglesia i estado ta un konsepto ku filosofonan a bin kuné, ta un manera pa regla e sosiedat, pa balansá poder, pa no tin un grupo so ku muchu poder pa e por ora e hasi mal uso di e poder e ta hasi daño na otronan. Ok, dus ku un gobièrnu, un estado t'ei pa tur siudadano, anto e estado no ta asumí un koló religioso, e ta respetá i apoyá tur, pero naturalmente e no por permití ningun tipo di krímen. Entonces si bin un religion ku ke kometé sakrifisio humano, e no por permití, pasobra sakrifisio humano ta un krímen, pasobra bo tin ku mata un hende. Ok, dus tin límite tambe pa libertat di religion, ku otro palabra. Ok, awor pastor, un otro pregunta ta bini na mi mente. Tin algun fiesta ku nos ta konsiderá nan komo kultural? Ora bo bai wak bèk na orígen ta ligá ku sierto religion. Anto atraves di tempu nan a bira fiesta kultural, nashonal, anto ku ta tin dia liber mará na esaki. Pues dia liber ofisial di pais. Esaki tambe por nos por mar'é e ori na e asuntu di separashon di estado i religion òf tòg nò? E ta un pregunta interesante i basta kompliká. Bo tin sierto herensha, nos ta yama esei herensha kultural. Òf si, pasobra no lubidá ku loke hende ta kere ta parti di nan kultura. Dus religion ku kultura ta hopi ligá ku otro. Dus religion ta parti di e DNA di un persona su kultura. Pues den tur pais, den tur pais bo tin e herenshanan ei. Bo no ta skapa di dje. Ok? Awor, si bo nos ke papia di emansipashon, segun e paisnan di emansipashon, ojalá, si Dios permití, nos por ta mas nuchter den e kosnan ei. Anto wak kon bo ta hasi regl'é. Mi sa di sierto pais, por ehempel, mi a studia na Trinidad, kaminda no solamente kristian tin nan dia liber, Pero tambe e hindú, por ehèmpel, Diwali ta un dia liber, ta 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 un public holiday na na Trinidad. Na Kòrsou, bo ta mira e e nos tin un herensha kultural kristian kaminda e konsepto kristian europeo ta dominá. Kaminda dja den lei djadumingu ta e dia liber. Naturalmente e e e Cuando bisa e trahador tin derecho di tuma otro dia liber di acuerdo cu su consenshi, danki Dios ley ta permiti esey, pero e influencia cristian europeo, si bo ta corda nos a menciona e gobierno colonial tabata gobierno protestant, tabata paga e pastor, naturalmente cristian catolico tambe tabata basta prominente y tabatin hopi influencia fe siglonan diescinco bien ariba den nos den nos den nos islanan, pues bo tin e esei bon kla. I bo ta mira tambe den nos infrastruktura tambe tur eseinan, no? I hasta un tempu, hasta un tempu, si bo wak e tesis, por ehempel, di señor Rosalia, ku tabata oprimí sierto músika pasobra tabata tabata imponé e konsepto europeo riba músika, des ta ta Europa ta definí e e e konsepto euroséntriko tabata tabata predominá ku músika ku no ta kuadra ku e norma europeo no ta di Dios, por ehèmpel. Dus bo tin tur e influenshanan ei. Dus pa kontestá bo pregunta, Alvian, nan ta realidat ku ta eksistí den tur pais. Segun pais ta desaroyá, segun hende ta sa mas kos i komprendé e konan aki, nan por libra nan mes di e kosnan ei òf nan por regla nan otro. Pero esei ta un proseso, e ta un proseso. Pero ta importante manera bo ta menshoná ku nos por separá karni for di piská. Anto ku nos por kome piská sin sin wesu hinka nos. Den e sentido ku manera bo ta bisa ei, tin sierto, mi ta mi por bisa tambe, karnaval por ehèmpel, karnaval, segun mi a bisa bia pasá tambe, tin un konsepto teológiko su tras. I e konsepto teológiko no ta bíbliko, e ta un konsepto teológiko ku ta hopi influenshá pa kristianismo europeo, kaminda bo tin e pensamentu ku karnaval ta nifiká karni ayó. Anto e konsepto ta di karnaval ku mi ta disfrutá mas tantu di karni pasobra despues mi tin ku bai yuna pa kuarenta dia. Despues ei, des, e, e, esei ta karnaval básikamente, ta bèrdat. Den nos tres islanan karnaval ta parti kultura i de paso e ta un negoshi tambe. E tin interesnan ekonómiko rondó di dje ku ku ta un ròl. Pero esei ta esei ta bida den e mundu akinan, no? Ku kerensha ku kultura ta ligá na otro, anto ta basa un situashon ekonómiko rondó di dje. De paso, mi por duna un ehèmpel den Beibel di ke a pasa un bia den Beibel. Bo ta den Echonan kapítulo dieseis, kaminda bo tabatin un mucha muhé ku tabata dominá pa un spiritu malu. Anto e tabata kana tras di Pablo ku Silas, anto e tabata bisa, E hòmbernan aki ta hòmbernan ku ta sirbi Dios Altísimo. Anto Pablo a fada dado momentu, Beibel ta bisa, anto el a bisa, E diabel sali for di e mucha. Ora ku e diabel sali for di e mucha, E hendenan, interesante, ta normal un katibu tin un doño, pero ta bisa tur e doñonan dje katibu a rabia. E mucha kila tin varios doño. Ta manera un NV ta tin rondó dje mucha mucha. Anto, dikon nan a rabia? Pasobra awor nan no tin ganashi mas. Keme einan kristianismo a nifiká menasa pa e pa e pa e situashon ekonómiko di sierto hende. Anto kina hasi? Nan a hiba Pablo ku Silas dilanti prizòn, dilanti e magistradonan. Anto nan a bati nan. Nan a benta nan den prizòn. Anto Beibel ta konta e historia kon meianochi nan tabata alabá Dios. Anto Dios a manda un temblor i Dios a libra nan. Pues tin bia kristianismo tin di konfrontá sierto dje kosnan ei. Pero nos tin ku sa ki ora konfrontá i ki ora no. Ok, interesante. Mi ta kere um, e, e tópiko mes, of e tema tin subtema, ku despues lo ta interesante toch pa sigui elaborá riba nan. Nos ta keda pregunta, no? De parti vooral si bo bai wak de parti kultural, ku um, no ta bin hopi dilanti de uh, si bo pone kultura i religion, por ehèmpel, no ta topikonan ku ta bini hopi dilanti. Um, awor, relashoná ku esaki, un persona den oudiensia a puntra si un yu di Dios por bai Seú, òf mi no sa si e ke men yu di Dios mes òf e ke men presisamente un adventista, pero un yu di Dios por bai Seú i si e kultura di Dios ta kambia ku tempu. No sa te por pique den separashon di estado ku. Yes. Korekto. Kisas mi por klara algu ku no ta adventista so ta yu di Dios. Dios konosé tur su yunan. Yu di Dios ta kualke hende ku ta stima Dios. Okay? E di dos ta si un hende, mas splika, pero loke mi por hasi ta splika e diferensha entre karnaval ku seú. Pero si un hende ke bai òf no bai, ta su eskoho. Si un hende ke bai karnaval tambe ta su eskoho, i si un hende ke bai seú tambe ta un eskoho, si e no ke bai tambe ta mesun kos. Bo ta skohe i bo ta karga e konsekuensia di loke bo a skohe. Mas splika ora ku karnaval tin un base teológiko p'e. Karnaval tin un nifikashon. E nòmber mes ta un nòmber ku ta bin latin, ku ta nifiká karni ayó. Anto esei Beibel no ta sostené. Pues karnaval no ta simplemente algu kultural inosente. Tin su konsepto i nifikashon teológiko. Seú tambe tin su nifikashon teológiko. Seú ta un konsepto kaminda e hende ta kosechá. Dus el a planta, Dios ta duna awa, Dios a manda solo, el a haña pampuna, el a haña patia, el a haña milon, el a haña bonchi, el a haña pinda, el a kosecha i awor e ta gradisí Dios pa e kosecha. Esei ta hopi seka di Beibel segun ami. Beibel ta pone bon kla, ta gradisido na Dios pa loke el a duna. Ta Dios so por manda awaseru, ta Dios so a duna e solo i ta Dios ta duna e poder den e simia. Ora bo pone e simia bou di tera ku e ta sali, ta poder di Dios. Anto e ta mas ku lógiko pa duna Dios danki. Anto esei ta seú, esei ta e konsepto di seú. Awor, naturalmente, si durante e seú nan ta konsumí hopi alkohòl, de bèrdat, dus, ku otro palabra, ku hende por kohe asta kos bon tambe hasié malu, no? Dus bo por, bo por kohe e seú tambe hasié manera karnaval den e sentido den e sentido di e práktikanan durante di e baliamentu. Dus esei ta otro kos, no? Pero mi ta papiando di e konsepto di e dos diferente fiestanan. Dus esun ta un, e otro ta otro kos. Anto si bo ke bai a laki bai, esei ta abo ta disidí i si tin konsekuensia pa karga, ta bo tin ku karga konsekuensia di bo eskoho. Asina bida ta. Awor, segun mi e pregunta, tabatin un pregunta mas na dje, si e kultura di Dios por kambia. E ta un pregunta no fácil, pasobra e pregunta ta kiko ta kultura di Dios? Nos tin di komprende ku nos ta papia di kultura ta kustumber, kreensha, sintimentu di hende riba tera. Ok, bo a duna un definishon hopi lòs einan. So kultura ta un kos masha difísil tambe pa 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 definí, pero e ta un kos basta kompliká. E tin di haber ku balor, e tin di haber ku loke bo ta siña, E tin di haber ku, dus no ta tur hende ta kompartí e mesun, dus ta un grupo ta kompartí sierto sintimentu, kerensha, i sintimentu i balor etsetera etsetera, anto nos ta hende ku e kultura. Anto kultura di Dios ta den shelu nos ta papia di dje. Pues ora nos ta papia di hende, ser humano riba kara di tera, e kultura ta bini di un pais òf otro, e ta bini di un kaminda òf otro. Pues mi ta masha kurados di papia tokante kultura di Dios, pasobra mi no sa kiko nos ta yama kultura di Dios. Pasobra tin bia nos ta kere ku nos kultura di Dios, anto kere ku tur hende mester bai na nos kultura. Esei no ta e plan di Dios, esei no ta loke Beibel ta siña. Nos mester ta konsiente ku loke nos tin ta kultura di hende, kultura di nos pais, loke nos a siña, anto loke nos margen di diferensha ta duna nos. Okay? Ok, e ta um, comprendibel, mi ta kere si despues den un otro programa lo tin ku bai um, pone atencion riba e parti di cultura i religion pa kisas aclara algun duda i nanan. Paso esei sa bin hopi dilanti tambe, anto nos lo por papia riba esei. Kisas, mi no sa si tin otro pregunta, pero mi por, mi por elabora un tiki si, Tumando historia di Bijbel, so mi ta kòrda ku nos a papia di esei ora ku nos tabata den programa bia pasá. Nos por wak den historia di Bijbel mes kon bo ta mira vários sistema di polítika den Bijbel, kon kon areglo, kon e estado ta ta reglá. Si nos kohe e tempu di Adam ku Eva ku e patriarkanan, e forma ku e sosiedat di e grupo di hendenan tabata wòrdu organisá, tabata tabatin un famia, tabatin un klan, anto algun kaminda nan ta suheto na un monarkia. Monarkia kaminda bo tin un rei ku ta goberná. Ora ku nos yega na Éksodo, ora bo na Éksodo, nan tabata na Egipto, kaminda bo ta tin un fárao, nan ta yama un fárao, bo ta tin un rei tabata goberná. Dus nan tabata bou di un monarkia, nan tabata katibu bou di un monarkia, pero Dios su plan tabata pa nan a bira un estado riba nan mes. Anto Dios a manda Moises ku ta un profeta. Anto e profeta ei, Dios a ya, Dios a mand'é pa saka su pueblo for di Egipto. Anto nan a pasa dor di desierto, nan no por a stablesé komo un nashon, un nashon kaminda nan tabata bon stablesé. Nan a keda kuarenta aña den desierto. Ora ku nan a drenta Kanaan, dado momento nan a pidi un rei, kaminda Dios no tabata ke pa nan tin rei. Kema nan a skohe un rei den e temporada di Saul, den e temporada bou di profeta Samuel. Pues Dios tabata guia nan bou di profeta i huesnan. Anto bou di profeta Samuel, dus na profeta Samuel nan a pasa di un sistema kaminda un profeta ta dirigí nan, òf un hues, pa un sistema di monarkia. Nan bira un transishon einan. Kema nan a bisa Dios, nan a bisa e profeta Samuel, Nos ke un rei meskos ke otro nashonnan. Pues otro nashonnan rondó di nan tabatin un rei, tabatin un monarkia tabata dirigí nan. Pero Dios a bisa nan tambe, Ok, rei boso ke, ata rei, tuma rei. Pero Dios a bisa nan tambe ki ta e konsekuensianan di tin un rei. Ku e rei lo kuminsá kobra nan belasting, ku e rei lo oprimí nan, etsetera, etsetera. I dicho hecho esei a pasa tambe den den historia. Pasobra Dios no por gaña. Despues baña bo, Anto de paso, e, e konsepto di monarkia ei nos ta yama monarkia teokrátiko. Dikon nos ta yama monarkia teokrátiko? Pasobra huntu ku e reinan ei semper bo tin un profeta ku ta duna guiansa. Anto tabata e lei di Dios, loke Dios bisa tabata goberná. Tabatin dje reinan aki ku no kier a skucha loke Dios ta bisa, anto e tabata bai den mal direkshon. Anto e pueblo tabata sufri konsekuensia tambe. Esei tabata di Saul, foi e rei Saul te ora ku nan a bai den eksilio na Babilonia. Ora ku nan a bai eksilio na Babilonia, nan a bai komo kativo atrobe. Nan tabata un pais kolonisá, ban bisa. Nan tabata kolonisá pa rei Babilonia. Ke un otro monarkia a kolonisá nan, tabata goberná riba nan. I ora ku nan a bai bèk foi koutiverio, Nan a bai bek den e temporada ku Hesus a nase, bo tabatin Imperio Romano tabata goberná riba nan. Pues nan tabata kolonisá atrobe. Dus bo ta tin e rei, e e emperador romano ku ta na Roma, na Italia, pero e tabata goberná asta na Israel. Dus nan tabata bou di e situashon ei. Pero den e tempu ku nos ta biba akinan, di Imperio Romano pa era moderno, bo tin komplehidat di sistema di goberná. Mira mi menshoná. Bo tin, por ehèmpel, den nos reino, bo tin un monarkia demokratiko. Nos tin un rei, pero tòg nos tin un parlamento. Anto nos a skohe nos parlamento demokratikamente. Bo tin sierto repúblikanan. Merka, segun mi ta konsiderá Merka komo un repúblika, bo tin vários repúblika. Segun mi Haiti ta e promé repúblika den e área kinan di mundu. E área west di mundu. Dus asina bo tin varios struktura. I bo tin struktura manera bo menshoná ku ta islam, ku ta teokrátiko. Anto kada un pais ku nan manera pa goberná. Nos por entra na e pregunta ku Alvenda tin awor. Sí, mi ta kere esaki. Kisas e último of penúltimo pregunta. Um, e persona ta bisa of ta pidi si pastor por papia algu en cuanto e reunionnan ku tur aña ta tumando lugá na Vaticano, kaminda lidernan religioso i di estado i doñonan di empresa renombrá ta bishitá. P'esei na e momentonan aki e persona ta indiká ku tin reunionnan ta tuma lugá tur aña, anto ku tin lidernan religioso i di estado i doñonan di empresa ta bishitá. Kiko esaki ta bisa enkuanto di e union di estado i iglesia i kiko e ta mustra òf bisa ku bista riba profesia? Ok, tremendo pregunta. Ku mi no sa hopi di dje di e reunion. Ma, ma, ma lesa, ma mira algu tokante reunion asina, bèrdat. Uh, mi no sa ku ta un reunion anual òf ki dia el a kuminsá. Uh, ma tende di un reunion asina. Awor, ke ta anual mi no sa. Pero mi por pone den kuadro di loke señor Rosaria a bisa, ku uh, meskos ku un iglesia ta buska pa gana influensha, otro iglesia tambe ta buska. Dus e ta mas ku lógiko ku iglesia katóliko ta buska pa influensha e mundu. Anto den e kuadro mi por mir'é. Den e kuadro di profesia bíbliko, Beibel ta bon kla ku hende lo purba tin kòntròl, ku hende lo purba imponé leinan ku ta kontra Dios su su regla. Anto ora ku esakinan bira obligá, ora ku esakinan bira obligá, obviamente ta Dios mes tin ku sali na fabor. Ora ku gobièrnunan kuminsá obligá hende pa bai den nan direkshon i asta kuminsá oprimí gruponan religioso. Pues di e kos spesífikamente mi no tin tantu informashon pa mi por elaborá den muchu detaye. Pero simplemente mi por mira den mesun cuadro di loke señor Rosario a bisa cu iglesia of iglesianan ei ta purba di tin influencia, di gana tereno pa por tin mas control of mas control, mas influencia den e mundo. Esei ta masha logico. Esei ta hopi bisto tambe, no? Pero kisas, sí. Sí. Loke m'a splika orati, no? Ku m'a splika kon el a kuminsá fi Beibel bin ariba. Dus nos tin aktualmente sosiedatnan diversifiká, polarisá i tambe fragmentá. Oké? Dus esei ta e realidat. Anto ta den den tur e kosnan aki nos tin ku kumpli ku e mishon ku Dios a duna nos. Oké? Anto si mi ke konekt'é ku e pregunta ku a bin awor ei, Mi no sa si nos mester preocupa asina y conecta nan mucho cu profecia, pasobra nos tin cu duna espacio tambe pa no core duna plak cos na profecia asina pura, no? Den sentido ey. Pero si nos mester alerta. Des e ora m'a menciona e articulo cu señor Rosario a bisa, e ta nos ta trece den e programa akinan pasobra ta necesario di papia di dje pa nos ta na alerta. Pero no tanto preocupa y bisa ta profecia ta cumpli y sali na careda. No ta esey ta intencion. E intencion ta pa nos keda cu cabes friu, anto e intencion ta pa nos keda enfoca riba loke Dios a bisa nos bon cla den su palabra cu ta nos trabou. Kompartí ku otronan loke Dios hasi pa bo. Dios ta hasi milager den bo bida, laga nan sa. Laga hende sa ku Kristu ta bini, Kristu lo bin pronto, nos no sa e dia ni e ora. Anto laga hende sa esei. Ku profesia tin ku kumpli? Souiso. Pero nos mester ta kuidadoso, meskos ku mi tabata splika un hende ora te. Na ora ku Hesus a bin riba tera, e diesdos disipelnan a spera ku Hesus lo bai tumba e romanonan pa tuma over. Pero esei no a sosodé manera nan a spera. Na 1844, algun hende a kere ku Hesus ta bini literalmente, pero esei no a sosodé. Pues ta p'esei, ora ku nos ta papia di profesia, laga nos duna nos tambe un márgen di eror. Profesia lo a kumpli manera Beibel ta bisa? Sí. Pero tin kos ku ta muchu mas sigur ku nos sa ku nos tin ku hasi. Laga nos focus riba e kosnan ku nos ta sigur i no kore konektá tur akontesimentu polítiko, soshal ku profesia. Profesia ta bai kumpliendo, danki na Dios, pero tòg tòg tin tur e kuidadoso ku tur loke nos ta yama profesia. Esei mi kere menshoná. Awor, mi sa si tin pregunta algien, tin algun otro kos si mi kere sigui menshoná. No, te, te ku awor aki nos no a mira mas pregunta. Kisas pastor por elaborá pa nos por finalisá. Sí, mi ta mira ora avansá i basta. Pasobra nos a menshoná ora afia, nos a kuminsá fe bia pasá ku e artíkulo ku señor Rosario a papia di gruponan religioso ku ta asta sembra, e ta menshoná odio tokante kontra di e gremio di LGBT. Ok? Anto den Beibel Nos pensa, bo tin den Revelacion dieskuater papiado di profecia, e ta papia di un mensahe ku tin ku bai na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Ok? Entonces, si Dios tin un mensahe ku tin ku bai na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, pasobra e ta importante. Anto e ta papia hopi tokante adorá. Dus di un banda, bo tin gruponan kristian ku ta hopi fuerte kontra un algu. Wak, Iglesia Adventista tampoko no ta na fabor di kasamentu di mesun sekso. Ok? Dus, sin embargo, ora ku nos ta papia den e e ámbito públiko, ora nos ta papia den e ámbito públiko, nos tin ku kòrda ku derecho sivil ta pa tur hende. Anto derecho sivil ta pa hende ku no ta di akuerdo ku nan ponensia tambe. Esaki ta kos importante, mi ta kere mas importante di e programa akinan. Ora ku nos papia di derecho sivil, e no ta un derecho sivil pasobra mi ta di akuerdo kuné. Dus, mesun derecho sivil ku otronan tin pa prediká evangelio ku nos no ta di akuerdo kuné, e grupo ku no ta kere den Dios tambe tin su derechi di por eksistí. Dus, e derecho sivil di libertat di religion i libertat di no kere den Dios tambe ta un prinsipio ku nos tin ku respetá. Mi sa si mi ta kla, Alvian. Si mi no ta kla, por fabor, hasié. Kemenli, anto ora ku nos ta defendé derechi, libertat di religion, no ta nesesario ku mi ta di akuerdo ku loke otro ta kere. Pasobra ora. Mi ta, mi ta, mi ta defendiendo e derecho di por kere. Meskos ku ami por kere loke mi ta kere, mi tin ku dun'é tambe espasio pa kere loke e ta kere. Anto nos tin ku prediká otro, mes tin espasio pa nos por prediká, mes tin espasio pa nos por siña, anto basá riba esei nos por konvensé otro di e bèrdat ora ku nos mir'é. Ke men di derecho di libertat di religion no ta nifiká ku mi ta di akuerdo ku loke otro ta kere, esei ta importante. Anto mes ku nos ku e asuntu di di LGBT, mi no ta di akuerdo pa un hòmber ku hòmber kasa, mi ta di akuerdo ku un muhé ku muhé kasa. Pero esei no ta nifiká ku mi mester duna nan espasio pa funshoná den e sosiedat. Anto esei ta nifiká ku mi tin ku bai usa gobièrnu komo un religioso pa gobièrnu imponé loke ami ta kere riba nan. Esei ta e punto. Anto dikon? Pasobra mi mi ami komo religioso por ta fuerte riba e punto ei, pero riba otro punto tambe mi por ta faya ku Beibel. Ok? Dus mientras mi ta pa kontra e punto ei den Beibel, pero riba otro ahí bo ta faya. Dus ta p'esei nos mester ta kuidadoso i duna otro espasio, anto dor di studia e Palabra di Dios, dor di siña e Palabra di Dios, nos por yega mas serka Dios, anto ke ta bai respetando otro su derecho pa kere diferente. Mi ta spera ku esei tabata kla, pero si no ta kla nos ta dispuesto pa pa splik'é mas amplio. Kisas e por bai den direkshon di loke mi loke ami ta pensa hopi bia, ku Dios no ta obligá nos na stim'é. Pues nos ta liber pa skohe pa stima Dios òf skohe pa no stima Dios. Anto Dios ta respetá ku nos ta skohe pa no stim'é òf skohe ku pa kere ku e no ta e no ta real. Sin ku e destruí nos na modo di bisa, pasobra nos no ta kere den dje. E ta laga nos sigui biba, e solo ta sali pa nos tòg, òf nos e hende ku ta bisa ei ku Dios no ta eksistí, e ta laga e solo sali tòg p'e. Pero no ku nesesariamente e ta di akuerdo ku e hende ta a opta pa kere ku e no ta eksistí. Korekto. Mi tin un sita kinan, tin un sita for di un buki masha konosí. E buki yama Conflicto de los Siglos, Great Controversy. E ta bisa lo siguiente, Dios nunka ta fòrsa e boluntat òf e konsenshi, loke Alvian ta bisando awor ei. Pero Satanas su rekurso konstante pa gana kòntròl di esnan ken e no por sedusí di otro forma ta obligashon pa medio di krueldat. Pa medio di miedu òf forsa e ta purba dominá e konsenshi i sigurá adorashon pa su mes. Loke mi a menshoná awor ei den Revelashon dieskuater ta papia tokante adorashon. Anto wak wak un kos ku e ta bisa kinan. Pa logra esaki e ta traha tantu atraves di outoridatnan religioso i sekular moviendo nan pa legislá leinan humano ku ta den oposishon ku e lei di Dios. Ok? Dus bo tin gruponan religioso ku ta oponé LGBT. Pero e mesun gruponan religioso kinan, pasobra LGBT ke fun ke pa gobièrnu legislá matrimonio homoseksual ku ta kontra Dios su lei. Pero e mesun grupo religiosonan ku ta oponé, nan ta bin ku otro lei ku tambe ta kontra Dios su boluntat i ta kontra Dios su palabra. Dus e echo ku nan ta kontra otro no nifiká ku esun ta korekto i otro ta mal. Nan tur dos por ta por ta eróneo, nan tur dos por ta robes. Pues mi por comprende ku tur dos por kisas nan ta nan ta korekto riba un sierto punto, pero di otro banda otro sierto punto nan no ta nan no ta korekto. Esei si ta si ta nos ta kuidadoso kon nos ta trese e kosnan dilanti. Asina mes. Kisas lasto detaye ku mi por agrega. Di otro banda tin momento mi ta pensa hasta ku un persona ku no ta religioso na modo di bisa Tin kaminda mi ta sinti ku no ta duna espasio na e kristian tambe ekspresá su opinion òf e manera ku e ta mira kos. Pasobra di otro banda tambe mi ta eksperensiá ku pasó un kristian ta bisa algu ta piedri. Pasó e ta pensa un sierto manera ta piedri. Anto esei tambe kisas ta trese algun doló serka e kristian. Definitivamente. Danki, Alvian. Ba kuminsá un otro, otro un programa einan. Tot otro tema. Um, eh, pasobra, nos, nos a menshoná un rato ku na Fransia, na Revolushon Franses, nan a bin ku laicismo, ta berdad? Ku sekularismo. Anto sekularismo esensialmente nifiká separashon entre iglesia i estado. I na mesun Fransia, ke kos bon a kuminsá, nan ta pushando sekularismo na e otro un ekstremo. kaminda ke saka tur símbolo religioso for di e esfera públiko. Entonces, loke bo a menshoná tokante e herensia kultural, nan ke kita e kosnan ei. Esei tambe ta peligroso, pasobra meskos ku un grupo religioso por persiguí otro, sekularismo tambe ta bira un manera un religion ku ta persiguí e kristiannan. Anto esei ta pasando. Esei tambe ta ke men mester un balansa. Niun banda no no mester bai. Ke men esei ta un kos ku ta pasando den e mundu kaminda nan ta obligando, por ehèmpel, e hende muhé na islam no bisti e e hoofddoek, mi por e palabra, ah, no bisti e velo, no bisti e velo den lugarnan públiko òf na skol, etcétera, etcétera. Esei tampoko ta e intenshon. Pues loke e gobièrnu mester hasi, purba balansá i krea espasio pa tur hende por kere loke nan ke, pluralismo, anto ku den e ambiente públiko nos mester por papia habrí di loke nos ta kere pa nos por kombensé otro ku e palabra i no i no oprimí atraves di lei. Esei ta e robes. Ok. Ok, pastor, pues nos por mira akinan ku e programa a ba por abarká diferente subtema, e por bai diferente área, anto ta interesante riba nos sigui papia tokante di esaki. I ta importante tambe pa e oudiensia, si bo tin pregunta, si bo tin un programa ku realmente lo bo ke pa nos, òf un tópiko ku nos trese den un programa, Manda esaki libremente, komentá esaki den e chat. Laga nos sa kiko abo lo ke pa nos trese anto pa nos por hasi. Ere mi ta pidi pastor pa nos por finalisá e programa kisas ku un último palabra anto ku un orashon. Sigur, sigur. Laga nos resa. Señor, nos ke gradisí bo e tardi ku nos por a kondusí e programa aki. Nos ta konfia, Señor, ku lo tabata kla pa e videovidentenan. Si no ta asina, Señor, nos lo ke mira e preguntanan, Señor, i ku den un próksimo programa nos lo por klarifiká esaki. Danki pa Alvian, Señor, pa su moderashon. Danki pa Milvinho, Señor, pa e koordiná aspekto tékniko. Danki pa tur ku por a sigui nos esnan ku lo wak nos despues tambe den e grabashon. Keda ku nos, duna nos bo pas i bendishon. Den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amèn. Lisa tardi, hopi bendishon.